Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Zuban Online Academy India, añárar online academy ttún añárar janab Háfez Nurul Amin sáb fárek óiye dé yíanor matahátor mazé zaiyóre e mojlis kayem óiye, Allah dile. Aijja 20 tarík November 2020. Tóile muúntun dehá zadde iín bekkún certificate añárar zedún niki fáregin ókkol asé ítarallá toiyar gorá giyé. Tóile ére bútottún añárar janab Háfez Nurul Amin sáfore ehón certificate diya zar onorár sámne, onorá íbaré mane ki hoó tehé dile estekbal goríyore certificate tán diba buli acá gorír. De añárar bútottún janab Maulana Ziaul Hok sáfe aiyóre certificate gán dibo buli añí acá gorír añárar Háfez Nurul Amin sáfore. Tóile añárar janab Háfez Nurul Amin sáf aiyóre certificate gán lonnán behétor óibo añárar Maulana Ziaul Hok sáfor hátottún. Macállah, ibá óilde añárar janab Háfez Nurul Amin sáf, Maulana Ziaul Hok sáfor hátottún certificate tán lodde, onorá bekkúne mane ki hoó estekbal gorír acá gorír. Macállah, macállah, jazakumullah. Warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Zuban Online Academy ttún fárek óiye dé añárar janab Háfez Nurul Amin sáfore íbar háñlaye uggúa mane ki hoó hádiya loiyóre íbaré estekbal goríbolla sár, certificate loiyóre fárek óiye dé yíanot mazé, degree hásil goijjé dé yíanot mazé. Tóile yó uggúar háñla Háfez Ashfaq sáf aiyónnan behétor óibo enam loiyóre. Tóile e enam re receive goríbolla yó uggúar bonai janab Háfez Nurul Amin sáf aiyónnan behétor óibo buli añí acá gorír. Macállah, macállah, Háfez Ashfaq sáfe enam lor, añárar janab Háfez Nurul Amin sáfe enam hásil gorér, onorá bekkúne cúndor gorí estekbal goríba buli acá gorír. Macállah, macállah. Yar baade zaiyóre fóñti fóñti añárar janab Háfez Nurul Amin sáfor jigori dus Maulana Ziaul Hok sáfeyo kessú añárar janab Háfez Nurul Amin sáfore enam loiyóre nomazibólla kucíc gorér. Tóile onorá mane ki hoó estekbal goríba buli acá gorír añárar Maulana Ziaul Hok sáfore. Tóile Maulana Ziaul Hok sáf sámne aái faronnan behétor óibo. Aiyó, aiyó. Tóile añárar Háfez Nurul Amin sáf aiyóre Maulana Ziaul Hok sáfore mane ki hoó ziín dito sár iín loiyóre estekbal goríle behétor óibo. Salamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó dec bái bondú ókkol? Incállah, more Allah bála raikké, onoráre bála raikké buli acá gorír. Toi báiyain só, ítarattún bekkún moloi ókkol, moloi sáb ókkol, háfez sáb ókkol, mastor sáb ókkol. Toi ítarattú elóm Allah dile ziyán forónor asé yían fori foijjé óigiyoi. Tóile de asé mastor óigiyoi, moloi óigiyoi. Tará de asé dhoóñr dhoóñr bodda bodda zimmadari gorér. Baade de asé gorí baade yó aijja Ruáingga bánna ibáre kiyólla ítarattún eéngorí eén burá hále eén adába cómma de kiyólla eéngorí de asé ibáre meénnot gorá forer, ibáre forá forer, ibá abbar foriyóre taráttu mastor ega bana forer. Toi onorá gom gorí báfo, gom gorí buzó, tóile de asé buzón sa. Tará elóm hásil gorí faijjé, ek bosór fonná foriyóre Ruáingga bánna nizor zubanor fonná ibá. Tará yó de asé hoto de héddur, ek bosór foriyóre 12 bosór fonná foijjé de héddur ki gorí fare? Elóm hásil gorí fare. Kiyólla? Eén asán kiyólla? Toi nizor zubanor fonná hísabe, nizor zubanor fonná hísabe tóile de asé eén buzá zar kiyólla añára honó añára yó no fori. Te uggúa de asé mane honó mui yó foijjonto no hísabe toó de asé mui uggúa mor buzónor mazé aiccé. Te onoráre yían buzáito samor. Te mor buzónot ziyán aiccé eriya onorá yó te de asé onorá yó endilla, onorá yó noóile buzí sinti soó. Ere bútore bicí, bicí de asé ere Ruáingga nizor zubanor fonná ibá bicí kamiyabi fonná. Itará de asé ibá fori faijjé, zetará foriyóre buijjé tará hoói fare. Noóile eén hotá nái, ibálla bóliyóre eén manúic de asé aijja ettóttor muhaddes sáb ókkol, ettóttor moloi sáb ókkol ói baade yó aijja eén ettóttor mastor ókkol ói baade yó. Tóile de asé ibá mazé engori lagi táikke itará. Tóile ibá nizor zubanor fonná ibá hámaha foron sa onora, onora fottí zone de asé foribólla, ar ze zeddúr fare heddúr kucíc goró onora. Tóile de asé keén do só onora hondilla. Aijja de asé 10 kelas fas ói baade de asé, maskoror de asé giya dhigiri loite, dhigiri faite yó dó ettór mojlis endilla gorí nogoré. Tóile aijja ek bosór fonná fori Ruáingga zubanor, nizor zubanor fonná ibá fori mottor hottór ekkán mojlis gorí hondilla cúndor gorí óre tarare salthifat ókkol der maskoror. Tarare hondilla cúndor gorí Allah taala tarare hefazot gorouk. Ar zibá añárar maskor, añárar zibá ustad asé, ibáre Allaye jonnotor Firdusor mazé zaga nosib formouk. Ar zetará dinor edkún, tará zetará mehénnot gorér, taráre yó bekkúnore Allaye sóhi salamote kamiyab goráibolla mumikká e elóm ibáre torki goríbolla Allaye taráre toufik ata formouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.